Mi tata, mi tata ta un homber hopi keri den pueblo, ta un homber cu a yuda hopi hende, pero su trayectoria no tabata echt un algo favorabel pa MEP. Mi ta pensa varios cos, den sentido cu el a hunga un rol crucial den hopi cos, di ta co-fundador, pero tambe den Status Aparte. El a hunga un rol hopi grandi. Y nos famia ta chikito. Si, anto, nos ban pone asina cu e bijdrage di voto di nos no ta algo cu bo bisa, "Wow, no, nos mester di nan." Si? Mi tata tabata basicamente e man drechi di Betico. Y lo cual cu ami a comprende semper tabata tin hopi hende jaloers riba dje pasobra nan ke men ja nan tabata ay cu nan mester porta ta e man drechi. Si, anto dia cu Betico a fayece, poco tempo despues papa a bay laga politiek, el a bay, no politiek den su totalidad, pero el a bay laga MEP pasobra nan no a echt trat'e manera cu ta bon bini. Ja, dus basicamente einan e kiebre di defunto John van der Kuyp cu MEP a A cuminsa. A cuminsa. Pero, wak, nan, na, wak, ami ta pensa cu bo ta den mesun team, bo a logra hopi den team, tambe cos Real Madrid, Sergio Ramos tabata hunga den Real Madrid, pero tambe tabata hunga den otro ekipo, segun ta Villarreal. Y si ora cu el a score un gol contra Villarreal, e no a celebra. Door di respet cu el a bin di team y pa otro team. Y esey ami no ta wak. Ami no ta wak cu ban pone di parti di partido MEP tin un aprecio pa mi tata. Mi no ta bisa esaki pa motibo di locual ta pasando, no, mi ta bisa esaki pa motibo cu tur su coleganan, gran mayoria cu a fayece tin un caya, tin un pleintje. Osea, Daniel Leo, Plein Daniel Leo, Roland Laclay. E mesun un di defunto Daniel Leo a bisa, "Nos no ta comprende pakico John nunca a un caya." Y nos tampoco no ta comprende. Aunke e peticion a bay tres biaha na Prome Minister Evelyn, nunca a contesta. Dus bo sabi, bo ta sinti tin algo personal. Ami ta sinti, ami ta sinti.